panneau là-bas je guette. À l'horizon je décrypte les inscriptions subversives, supérieures. Panneau n'a pas l'ultérieur, au panorama une erreur apocalyptique, une terreur caniculaire, patibulaire, des restes de presse, de sang, dans suspens, en perte de vue, je me sers de mes sens, exclut l'arrêt d'autobus, les réminiscences, des liens, trouble ma vision, c'est imminent dans l'atmosphère, la mort danse avec la lune. Désir de déjà vu m'obsède et je réalise qu'en fait il n'y a personne dans le périmètre et dans le district, ça semble vide et périlleux. Attendre pour c'est sérieux, je m'en méritais, mais les éléments se déchaînent. Je consulte une carte où une spirale rectangulaire représente le plan de cette ville désertique. Sri Lankaise, si j'encaisse dans le sternum, le plexus émet un signal électrique, stimulant les muscles artificiels de mon scaphandre et je résiste. Alors ma gueule, v'là le sonar, critique, cynique, qui crie, je prends du vent de la bonne pièce. C'est le salon palpable à la barbe poussiéreuse, pas de blablabla. J'observe cette ville sous un autre angle qui filtre la lumière des néons spectrales. T'as la prise prestige ou insolence qui se plie et se bride au bride de ma semence. Je sens l'aiguille qui rencontre ma peine et jubile. Ma joie rencontre ma peine et subtilement s'insinue dans mes sinus une substance qui modifie ma respiration. L'homme liquide nourrit chaque branche de mes poumons et me permet d'ouvrir la bouche dans cette mégapole de bout de l'eau qui me sert. Des chambres à gaz géantes sur plan